Сыктывкарын медводдзаысь мунісны бокс кузя Коми Республикаса Юралысьлӧн кубок подулын тышъяс. Матӧ 90 ныв-зон Россияса нёль регионысь тышкасисны медальяс вӧсна. Регионса юркарӧ воисны Киров, Архангельск да Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карысь спортсменъяс. Республикаса Юралысьлӧн кубок. Татшӧм турнир Комиын нуӧдӧны медводдзаысь. Том боксёръяслы тайӧ бур позянлун петкӧдлыны кужӧмлунъяс да видзӧдлыны мукӧд спортсмен вылӧ. Конечно, в дальнейшем этот кубок надо развивать, потому что... Водзӧ вылӧ тайӧ кубок колӧ сӧвмӧдны, тайӧ ӧд челядь спорт, петкӧдчӧны ичӧтъяс, а найӧс колӧ ышӧдны и петкӧдлыны, мый спортыс сӧвмӧ. Куим арлыда категория, 100 участник, кар-район петкӧдлысьяс. На кындзи рингӧ петӧны Архангельск, Кировскӧй обласьтъясысь спортсменъяс да республикалӧн подшефнӧй Ровеньки карысь боксёръяс. У нас есть один новичок. Миян эм выль спортсмен Ильюша, сійӧ медводдзаысь ордйысьӧмъясын петкӧдчӧ. Но эмӧсь тшӧтш и опыта нин спортсменъяс: Артём, Руслан Бакулин, виччысям вермӧм. Марат Ванеев Усогорскысь зон, ӧні велӧдчӧ Кировын, но регыд нин петас удж вылӧ полицияӧ. Я начал заниматься в девятом классе. Ӧкмысӧд классын кор велӧдчи, вайи секцияӧ ичӧтджык вокӧс, миян сэки выль тренер воис. А сэсся и меным бокс кутіс кажитчыны, тшӧтш заводиті тренируйтчыны. Юралысьлӧн кубок муніс «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект подулын. А пӧртны олӧмӧ татшӧм уджтасъяс вӧзйыліс Россияса президент Владимир Путин. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.